Bien loin là-bas, en pleine mer, l'eau est bleue comme des pétales d'iris et transparente comme du cristal. Et elle est si profonde que jamais aucune ancre de bateau n'en pourra toucher le fond. Il faudrait un grand nombre de clochers entassés les uns sur les autres pour vous donner seulement une idée de la profondeur. Or, c'est au fin fond de cette eau transparente et bleue que se trouve le château du roi de la mer. Parmi des plantes et des arbres étranges, parmi des ramures et des feuilles si souples qu'elles frissonnent comme des êtres vivants, le château dresse ses murs de corail, ses fenêtres en ogive, et les toits sont recouverts de coquillages qui renferment des perles si magnifiques qu'une seule ferait honneur à la couronne d'une reine. Le roi de la mer était veuf depuis longtemps, et sa vieille mère dirigeait la maison. C'était une maîtresse femme qui aimait tendrement ses petites filles, les 6 jeunes princesses de la mer. Toute la journée, les princesses se divertissaient dans le château, et quand elles ouvraient les hautes fenêtres, les poissons entraient comme chez nous les oiseaux. Ils se laissaient caresser et venaient manger dans la main. Devant le palais, il y avait un grand jardin planté d'arbres rouges, et les fruits brillaient comme de l'or. Tout baignait dans une clarté bleuâtre. On se serait cru au sein de l'azur plutôt qu'au fond de la mer. Par les jours de grand calme, là-haut, on apercevait le soleil. La plus jeune des 6 princesses était la plus jolie. Elle avait des yeux bleus comme la mer, et la peau douce comme une feuille de rose. Seulement, comme ses sœurs, elle n'avait pas de pieds. Son corps finissait en queue de poisson. C'était une enfant silencieuse et réfléchie. Tandis que ses sœurs s'amusaient avec 1000 objets provenant des naufrages, elle préférait cueillir des fleurs au jardin ou contempler une statue de jeune garçon, une admirable statue en marbre échouée au fond de la mer. Et surtout, la petite sirène adorait entendre sa grand-mère lui parler du monde de là-haut, de ce pays merveilleux où vivent les hommes. Vous dites, grand-mère, que sur la terre les fleurs sentent bon? Oui, mon enfant, délicieusement bon. Et ici, elles ne sentent rien. Et puis là-haut, il y a des forêts toutes vertes, et les petits poissons qu'on voit nager entre les branches ont un ravissant gazouillis. Remarquez que la petite princesse, n'ayant jamais vu d'oiseaux, la grand-mère était bien obligée, pour se faire comprendre, d'appeler les oiseaux des poissons. Quand tu auras 15 ans, ma petite fille, tu auras toi aussi la permission de monter à la surface de la mer et de t'asseoir sur les rochers au clair de lune pour voir passer les grands navires. Tu verras aussi des montagnes et des villes. Et il va falloir attendre encore 5 ans? Oui, tu es encore trop petite. D'ailleurs, quand tu auras 15 ans, moi, j'estime que ce sera encore bientôt. Mais puisque la tradition le veut ainsi... Le mois suivant, l'aînée des princesses atteignit sa 15e année et elle eut la permission de monter à la surface. Dès son retour, que de choses elle eut à raconter. C'est délicieux de voir étendu au clair de la lune sur un banc de sable, au milieu de la mer calme, les rivages de la grande ville où les lumières brillent comme des centaines d'étoiles, d'entendre la musique harmonieuse, le son des cloches des églises et tout ce bruit d'hommes et de voitures. L'année suivante, ce fut le tour de la seconde sœur. Comme sa sœur, que de choses elle eut à raconter. Le soleil touchait à l'horizon, et la magnificence de ce spectacle me ravit au dernier point. Tout le ciel ressemblait à de l'or.
et la beauté des nuages était au-dessus de tout ce qu'on peut imaginer. Ils passaient devant moi, rouges et violets, et au milieu d'eux volait vers le soleil, comme un long voile blanc, une bande de cygnes sauvages. Moi aussi, j'ai voulu nager vers le grand astre rouge, mais tout à coup, il a disparu. Et la lueur rose qui teignait la surface de la mer, ainsi que les nuages, s'évanouit bientôt. Puis, l'année d'après, car elles avaient toutes un an de différence, celui de la troisième. J'ai voulu nager vers le cours d'un large fleuve. C'est délicieux de voir d'admirables collines plantées de vignes, de châteaux et de fermes situées au milieu de forêts superbes, d'entendre le chant des oiseaux. Et la chaleur du soleil me força à plonger plusieurs fois dans l'eau pour rafraîchir ma figure. Dans une baie, une foule de petits êtres humains jouaient en se baignant. J'ai voulu jouer avec eux, mais ils se sauvèrent tout effrayés, et un animal noir se mit à aboyer si terriblement, je fus prise de peur et regagnai promptement la pleine mer. Les superbes forêts, les collines vertes et les gentils enfants qui savaient nager, quoiqu'ils n'eussent point de queue de poisson. Puis, l'année d'après, ce fut le tour de la quatrième. C'était délicieux de rester au milieu de la mer sauvage, où la vue s'étendait à plusieurs lieues, et où le ciel s'arrondissait au-dessus de l'eau comme une grande cloche de verre. J'apercevais de loin les navires, pas plus grands que des mouettes. Les dauphins joyeux faisaient des culbutes, et les baleines colossales lançaient des jets d'eau de leurs narines. Puis, ce fut le tour de la cinquième. Son anniversaire se trouvait en hiver. La mer avait une teinte verdâtre, et partout nageaient, avec des formes bizarres et brillantes comme des diamants, des montagnes de glace. Chacune d'elles ressemble à une perle plus grosse que les tours d'église que bâtissent les hommes. J'étais assise sur une des plus grandes, et tous les navigateurs se sauvaient de cet endroit où j'abandonnais ma longue chevelure au gré des vents. Le soir, un orage couvrit le ciel de nuées. Les éclairs brillèrent, le tonnerre gronda, tandis que la mer, noire et agitée, élevant les grands monceaux de glace, les faisait briller de l'éclat rouge des éclairs. Toutes les voiles furent serrées. La terreur se répandit partout. Moi, tranquillement assis sur la montagne de glace, je vis la foudre tomber en zigzag sur l'eau luisante. Lorsque le soir, les sœurs se tenant par le bras, montaient à travers l'eau profonde, la petite dernière restait toute seule et les suivait des yeux. Elle aurait voulu pleurer, mais les sirènes n'ont pas de larmes et n'en souffrent que davantage. Enfin, le jour vint où la dernière petite princesse atteignit sa 15e année. Et, pareille à une bulle d'air, elle monta jusqu'à la surface de l'eau. Quand elle redescendit, elle ne dit rien à personne de ce qu'elle avait vu, mais sa sœur aînée, qui était sa confidente, comprit qu'il lui était arrivé quelque chose d'extraordinaire. Enfin, la petite sirène
lui raconta son aventure. Figure-toi qu'à l'endroit où j'atteignis la surface, je me trouvais auprès d'un grand voilier. La mer était calme, le soleil venait de se coucher et déjà brillait la première étoile du soir. À bord, les matelots étaient assis sur des cordages, ils jouaient de la musique, et à mesure que la nuit tombait, ils allumaient des lanternes. Il y en avait des centaines. Je nageais jusqu'à la fenêtre du grand salon, et chaque fois que l'eau me soulevait, j'apercevais des messieurs et des dames parés de vêtements somptueux. Le plus beau était un jeune prince aux grands yeux noirs. Il avait 16 ans, et l'on célébrait son anniversaire. Les matelots dansaient sur le pont, et quand le jeune homme se montra, plus de 100 fusées s'élevèrent dans l'air, répandant une clarté pareille à celle du jour. Tu n'as pas eu peur? Oh, si tu penses. J'ai plongé tout de suite, et quand tout a été fini, je suis remontée. Et de loin, j'ai regardé le jeune prince qui riait et causait gaiement avec les matelots. Oh, je ne pouvais pas le quitter des yeux. Puis peu à peu, les lanternes s'éteignirent, les voiles se déployèrent et le bateau s'en alla. Oh, malgré moi, je le suivais. Et brusquement, le vent se mit à souffler. Les vagues se firent de plus en plus grosses. Bientôt, elles furent comme d'énormes montagnes, tandis que la pluie faisait rage. Le voilier plongeait dans des gouffres sans fond pour s'élever l'instant d'après sur des crêtes tumultueuses. Ça devait être amusant. Oh non, car je m'aperçus que le bateau craquait de toutes parts. Soudain, le grand mât se brisa et l'eau pénétra dans la cale. L'équipage était en danger. Je dus prendre garde aux épaves et aux poutres qui se précipitaient vers moi. L'obscurité était profonde, sauf quand un éclair déchirait la nuit. C'est comme ça que je vis le jeune prince disparaître quand le navire coula. Alors, folle de joie, je crus qu'il allait descendre vers notre palais, mais tu penses qu'il aurait été bien noyé avant d'y arriver. Alors je ne voulais pas qu'il meure, alors j'ai plongé, je l'ai pris dans mes bras. Il était évanoui, et revenu à la surface, lui soulevant la tête, je me suis abandonnée avec lui aux caprices des flots. Et cela a duré longtemps? Oh, toute la nuit. Il avait toujours les yeux clos. Je relevais ses cheveux mouillés, j'embrassais son beau front. Il ressemblait à la statue de marbre du jardin. Le jour venu, je le déposais sur une plage de sable fin, le visage tourné vers le soleil. Soudain, les cloches d'un palais blanc qui se dressait pas loin du rivage se mirent à sonner, et une troupe de jeunes filles apparut dans le jardin planté de hauts palmiers. Elles aperçurent le prince qui reprenait connaissance. Venez! Venez vite secourir un pauvre jeune homme, vite! Et elles l'emmenèrent dans le palais. Elles t'ont vu? Non, je m'étais recouverte d'écume. Quand la porte du palais se fut refermée, j'ai plongé et je suis rentrée toute triste à la maison. La petite sirène maintenant connaissait la demeure du prince. Elle y revint souvent, et chaque fois elle entendait ses sujets dire de lui le plus grand bien. Aussi se réjouissait-elle de lui avoir sauvé la vie. Elle se rappelait combien elle l'avait serré fortement contre elle, et comme elle avait embrassé son beau front. Lui, hélas, ignorait tout cela, et ne pouvait même pas rêver d'elle. De jour en jour, elle aimait davantage les hommes, et désirait plus ardemment vivre au milieu d'eux. Grand-mère, est-ce que les hommes, s'ils ne se noient pas, vivent éternellement? Non, ils meurent comme nous. Leur existence est même plus courte que la nôtre. Nous pouvons vivre 300 ans, mais à notre mort, nous nous changeons en écume de mer. Nous n'avons pas d'âme immortelle, tandis que les humains, eux, possèdent une âme qui vit éternellement. Ne puis-je rien faire pour obtenir une âme immortelle? Oh, il faudrait pour cela qu'un homme s'éprenne de toi et fasse unir par un prêtre sa main droite à la tienne. Alors il te donnerait une âme, tout en gardant la sienne. Mais comment veux-tu que cela arrive? Ta queue de poisson, qui pour nous est signe de beauté, un homme la trouverait hideuse. À ses yeux, pour être belle, il te faudrait ces grossiers supports que les hommes appellent des jambes. Et la petite sirène soupira. Ainsi donc, aucun espoir ne lui était permis. Elle sentit que plus jamais elle ne serait gaie, que plus jamais elle ne chanterait de cette voix ravissante qui n'était comparable à aucune autre. Pendant quelques jours, elle tenta d'oublier son beau prince, mais c'était au-dessus de ses forces.
Et quand elle entendit le son du corps arriver jusqu'à elle, elle fut très triste. C'est lui qui passe là-haut. Il va à la chasse. Lui que j'aime le plus que tout au monde. Lui à qui je confierai le bonheur de ma vie. Oh, je risquerais tout pour devenir sa femme et garder une âme immortelle. Elle se confia à sa sœur aînée qui, voyant son chagrin et la violence de son désir, lui dit tout bas. Peut-être pourrais-tu consulter la sorcière. Oh, la sorcière! La petite sirène n'était pas heureuse, et après une nuit de réflexion, sa décision fut prise. Je sais déjà ce que tu désires. Tu voudrais te débarrasser de ta queue de poisson et avoir, comme les humains, de vilains pilons pour marcher. Tu viens au bon moment. Je vais te composer une boisson et tu la boiras avant que le soleil soit levé. Ta queue se divisera en 2 jolies jambes. Mais à chaque pas que tu feras, ce sera comme si tu marchais sur un couteau tranchant. Veux-tu souffrir ce martyre? J'accepterai toutes les souffrances. Et si tu ne gagnes pas l'amour du prince, s'il ne t'épouse pas, le lendemain de son mariage avec une autre, ton cœur se brisera et tu redeviendras écume sur la mer. Réfléchis bien. Veux-tu risquer cela? Je le veux. Mais il faut aussi me payer. Et ce n'est pas peu ce que je demande. Tu as la voix la plus ravissante du monde. Cette voix, il me la faut. Mais si je n'avais plus de voix, que me resterait-il pour séduire le cœur de mon bien-aimé? Ta ravissante figure, ta démarche et tes yeux superbes. Soit. Tiens, voilà. Et quand, pour prix de ses services, elle eut abandonné sa voix à l'horrible femme, la petite sirène monta jusqu'à la surface de l'eau. Puis, par un beau clair de lune, elle gagna l'escalier d'honneur du palais de son bien-aimé, et elle but le philtre. Ce fut comme si une épée coupait en 2 son corps fragile. La douleur fut si vive qu'elle s'évanouit. Quand elle reprit connaissance, le soleil brillait et devant elle se tenait le jeune prince. Elle baissa les yeux et vit que sa queue de poisson avait disparu. À la place, elle avait 2 jambes d'une merveilleuse beauté. Comme elle n'avait pas de vêtements, elle s'enveloppa de sa longue chevelure. Le prince lui demanda qui elle était et d'où elle venait, mais pour toute réponse, ne pouvant parler, elle fixa sur lui son beau regard si doux et pourtant si triste. Il la prit par la main pour la conduire au palais. Comme la sorcière le lui avait prédit, chaque pas de la petite sirène lui causait une douleur aussi vive que si elle avait marché sur des couteaux. Mais elle n'en laissa rien voir. On l'habilla de soie et de mousseline. Elle apparut plus belle que toutes les belles, mais muette, hélas, ne pouvant parler ni chanter. Les semaines passèrent, et de jour en jour, le prince la chérissait davantage, mais il l'aimait comme on aime une enfant. Jamais l'idée de l'épouser ne lui serait venue. M'aimes-tu plus que toutes les autres? Semblaient lui demander les yeux de la petite sirène quand il l'embrassait sur le front. Oui, tu m'es la plus chère, Répondait le prince. car ton cœur est le meilleur. Tu m'es la plus dévouée, et tu ressembles à une jeune fille une fois aperçue, mais
que je ne retrouverai sans doute jamais. J'étais sur un vaisseau qui fit naufrage. Les vagues me jetèrent sur la côte près d'un temple desservi par quelques jeunes filles. La plus jeune me trouva sur le rivage et me sauva la vie. Je ne l'ai vue que 2 fois. Et elle est la seule que j'eusse pu aimer d'amour en ce monde. Mais toi, tu lui ressembles. Tu effaces presque son image dans mon âme, puisqu'elle appartient au temple. C'est ma bonne étoile qui t'a envoyé à moi. Nous ne nous quitterons jamais. Hélas, il ignore que c'est moi qui l'ai porté à travers les flots jusqu'au couvent pour le sauver. Il en aime une autre. Cependant, cette jeune fille est enfermée dans un couvent, elle ne sort jamais. Peut-être l'oubliera-t-il pour moi qui l'aimerais et lui serais dévouée toute ma vie. Et puis, les semaines passèrent, et il lui annonça son mariage avec la fille d'un roi. Je dois partir en voyage. Je dois voir la belle princesse, mes parents l'exigent. Mais m'obliger à la ramener ici, en faire mon épouse, cela, ils n'y réussiront pas. Je ne peux pas l'aimer d'amour, elle ne ressemble pas comme toi à la belle jeune fille du temple. Si je devais un jour choisir une épouse, ce serait plutôt toi, mon enfant trouvé qui ne dit rien, mais dont les yeux parlent. Elle consentit à accompagner le prince dans le pays de celle qu'il allait épouser, voulant savoir si elle serait digne de lui. Toi, tu n'as sûrement pas peur de la mer, ma petite muette chérie. Il lui parlait de la mer tempétueuse et de la mer calme, des étranges poissons des grandes profondeurs et de ce que les plongeurs y avaient vu. Elle souriait de ce qu'il racontait. Ne connaissait-elle pas mieux que quiconque le fond de l'océan? Dans la nuit, au clair de lune, alors que tous dormaient à bord, sauf le marin au gouvernail, debout près du bastingage, elle scrutait l'eau limpide. Il lui semblait voir le château de son père, et dans les combles, sa vieille grand-mère, couronne d'argent sur la tête, cherchant des yeux à travers les courants la quille du bateau. Puis ses sœurs arrivèrent à la surface, la regardant tristement et tordant leurs mains blanches. Elle leur fit signe, leur sourit, voulut leur dire que tout allait bien, qu'elle était heureuse. Mais un mousse s'approchant, les sœurs replongèrent, et le garçon demeura persuadé que cette blancheur aperçue n'était qu'écume sur l'eau. Le lendemain matin, le vaisseau fit son entrée dans le port splendide de la capitale du roi voisin. Les cloches des églises sonnaient. Du haut des tours, on soufflait dans les trompettes, tandis que les soldats, sous les drapeaux flottants, présentaient les armes. Chaque jour, il y eut fête. Bals et réceptions se succédaient. Et la princesse vint enfin. La petite sirène était fort impatiente de juger de sa beauté. Il lui fallut reconnaître qu'elle n'avait jamais vu fille plus gracieuse. Sa peau était douce et pâle, et derrière les longs cils, 2 yeux fidèles d'un bleu sombre souriaient. C'était la jeune fille du temple. « C'est toi, » dit le prince. « Je te retrouve. Toi qui m'as sauvé lorsque je gisais comme mort sur la grève. Oh, je suis trop heureux, » dit-il à la petite sirène. Voilà que se réalise ce que je n'eusse jamais osé espérer. Toi qui m'aimes mieux que tous les autres, tu te réjouiras de mon bonheur. Alors, le cœur brisé, la petite sirène pensa qu'au lendemain des noces, elle serait morte, devenue juste un peu d'écume sur la mer. Habillée d'or et de soie, la petite sirène porta la traîne de la mariée. Mais son esprit était ailleurs. Elle songeait à sa dernière nuit et à tout ce qu'elle avait perdu en ce monde. Elle savait qu'à l'aube commencerait pour elle une nuit éternelle, sans pensée et sans rêve,
puisqu'elle n'avait pas d'âme et ne pouvait en gagner une. Des fêtes splendides eurent lieu sur le bateau du prince. À minuit, le prince se retira sous une tente d'or avec sa jeune femme. Tout rentra dans le silence. Seul le timonier restait au gouvernail. La petite sirène s'appuya au bastingage et regarda du côté de l'aurore. Elle savait que le premier rayon de soleil la tuerait. Alors elle vit sortir des ondes ses sœurs, pâles comme elle. Leurs longs cheveux étaient coupés. L'aînée lui dit « Petite sœur, nous avons vendu nos cheveux à la sorcière pour que tu ne meures pas cette nuit. Elle te donne ce couteau. Enfonce-le dans le cœur du prince, et quand son sang rejaillira sur tes pieds, à nouveau ils se joindront en queue de poisson, et tu redeviendras sirène. » Puis elles disparurent. La petite sirène écarta le rideau de la tente nuptiale et se pencha sur le prince qui dormait. Il prononçait tout haut le nom de son épouse. Ainsi donc, même en rêve, il ne pensait qu'à elle. Le couteau trembla dans la main de la petite sirène, puis elle le lança dans la mer. Les yeux déjà voilés, elle regarda une dernière fois le prince et se précipita dans les flots où elle sentit son corps se dissoudre en écume. Alors, elle vit au-dessus d'elle flotter des êtres aériens d'une beauté idéale, si diaphane qu'ils laissaient transparaître les voiles blanches du navire et les nuages roses du ciel. Aucun regard humain ne pouvait les voir. Et peu à peu, la petite sirène sentit son corps se dégager de l'écume et monter impalpable vers le ciel. « Où vais-je » demanda-t-elle. Elle s'aperçut que sa voix venait de lui être rendue. « Chez les filles de l'air, mon enfant, si elles n'ont pas plus d'âme que les sirènes, elles peuvent en mériter une par leurs bonnes actions. Tu fus douce et tu supportas vaillamment tes souffrances. Maintenant, tu vas pouvoir, par 300 ans de bonnes actions, te créer toi-même une âme immortelle. Dans 300 ans, je pourrai entrer dans le royaume de Dieu. Il se peut que nous y soyons admises plus tôt que tu ne penses, car nous entrons invisibles dans les maisons où il y a des enfants. Si nous voyons un enfant insupportable, et si nous pleurons de chagrin, chaque larme ajoute un jour à notre temps d'épreuve. Mais si, au contraire, il fait le bonheur de ses parents et mérite leur tendresse, le bon Dieu abrège notre temps d'épreuve. Notre bonheur est donc lié à la sagesse des petits-enfants? Oui. Alors, puissent les enfants être toujours sages en pensant à vous, et peut-être à moi aussi.